Delicious. Sarap. Smile, Nick. Nico. Sarap ng apple, Mick. Mick, sarap apple. Sarap apple, sarap. Sarap apple, no? Sarap. Sarap apple. Delicious. Yay. Sarap. Sarap. Po. Yan. Sarap apple, no? Sarap. Sarap apple, Mick, na. Mick, sarap apple. Sarap. Delicious. Siyaw ka muna. Sarap. Sarap. Dance ka muna, dance. Sarap. Apple Mick. Sarap. Delicious. Ubus niya? Sarap, no, Mick, no? Apple? Sarap apple. Sarap. Yay! Sarap. Saka asin, ma. Saka repolyo. Saka repolyo. Sarap. Sarap. Yay! Sarap. Sabi niya? Sarap daw. Sarap. Pumipikit. Pumipikit pa, ma. Bukas ka na umuwi. Hindi pwede. Birthday ni Ruina. Sarap. Ano yun? Ming? Dance ka, dance. Dance kami. Dance ka, dance. Dance kami, dance. Dance. Mick. Sino yun? Kuya? Dance ka din, dance. Dance, si Mick. Willing, kay Katin mo. Willing na. Willing, pogi. Tumo. Sarap ng 20, si Mick, oh. Pogi, oh. Sige. Upo ka, picture kita. 1. Tawa ikaw. Nico. Buti hindi siya kinakakalmutang pusa, no? Tumigil. Madudulas ka. Bukas ka na uwi? Hindi, uwi ako mamaya. Ayun daw. Hindi yan. Pipino yan. Makain pipino yan, ma? Talaga? Hindi siya na,
Hindi, may ano lasa. Ayan. Hindi pwede ito sa inyo. Siguro nagugutom ka, kaya ka nahihilo, ma. Sige, patikimin mo nga, napipino lang. Kulit eh, ito pa yung pakainin mo. Ano yung sausaw? Luluwa niya yan. Yan, pino lang. Pag natikman niya wala lasa, luluwa niya yan. Ayaw niya. Ayaw, di masarap. Ito, apple. Ang sarap. Ay, si Mingming, oh. Ay, si Mingming, oh, saan? Yan, si Mingming, oh. Mingming. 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 Dali, oh. Mingming. Meow. Meow. Yan, oh. Meow. Yan, oh, tawag kami ko, oh, pusa, oh. Mingming. Inuulit ka talaga, ma. Inuulit ka, ma, yan, oh. Sobrang init, kaya malis ako doon, alas 4 na, eh. Oh. No. Sumuto.